Allah Azze ve Celle gosozdade Adem'a od zemlja. Gosozdade 60 aršina. 60 aršini, toa dođa okolo 30 metri. Pogledni, sega, kakvi počesti Allah mu dade na Adem. Što je počest? Znači, odlikovanje. Počesti na Adem. Prvo, Allah gosozdade Adem'a so raka, so svoj race. Adem a.s. jedan den, može nekoj pamti, napišav na internet, koji četiri sozdanija Allah gi sozdal so svoja raka. A drugite sozdanija Allah gi sozdal so kun fe kun. Što je kun fe kun? Bidi i će bide. Četiri stvorenija Allah gi sozdal so svoja raka. Ani će, pamtiš? Gi pamtiš tije četiri? Prvo, Adem a.s. Второ, аршот. Трето, калемот. И четврто, дженнет ваден. Овие четири створенија, Аллах ги создал со свој раце. Додека се друго, Аллах реко само, кун фе кун, биди, и тоа бидува. Е, Аллах Азе во Джелле го почести Адема, алей селам, со четири работи. Прво, Аллах го создал со раце свој. Второ, Аллах му даде дух од него, душа од него. Уанафахту фихи ми рухи, вели Аллах. И му вдахнав дух од мене. Трето, им нареди на сите створенија на мелеци да му направат сежде на Адем, сежде на почит, не сежде на ибадет. Има разлика сежде на ибадет. Сежде на ибадет само на Аллах. И четврто, Аллах го поучи Адема со називот на сите предмети. Уаллема Адема лесмаја куллиха. Аллах го научи на Адема. Ова е месечина, ова е звезда, ова е сонце, ова е дрво, ова е тоа. А мелеките рекоа, Субханеке, ла илмелена илля маалемтена. Аллах, ми не знаеме, осен тоа што ни си научил.